CPR yw adfywio cardiopulmonaidd, a mae hynna'n cael ei gario mas pan fod cylchrediad gwaed rhywun yn stopio. Mae CPR yn sôn am be ni'n neud i drial ail ddechrau'r anadl ar galon. Wrth CPR, i ni'n pwyso ar chest person mwyn cael air i fewn ac allan o'r ysgyfaint. Hefyd, i ni'n gallu trial cael y galon yn ôl i rhythm gwell wrth roi sioc i'r galon. A hefyd mae meddyginiaeth yn cael ei rhoi drwy drip. Ges i sioc go iawn, achos oedd ymhrofiad i o CPR cyn hyn, mond wedi weld o'r teledu. Doedd yn byd tebyg. Oedd o'n galed, yn gorfforol ac yn emosiynol. Mae yna andros lot o bobl o gwmpas. Mae lot o wahanol bethau'n cael ei wneud ar unwaith. Pobl yn trio cymryd gwaed, pobl yn trio edrych ar ôl yr anadlu. Rhywun arall yn rhoi y CPR. A doedd o ddim yn llwyddiannus yn anffodus. Ac dwi'n meddwl oedd ymhrofiad o CPR o'r teledu oedd yn rhan fwy ar amser yn llwyddiannus. So ni'n gwybod pam bod rhywun ar diwedd ei oes bod y siawns bod CPR mynd i fod yn effeithiol yn fach iawn. So ni'n siarad bod ti llai na 1 mewn 100 fydde'n debygol o fod yn lwyddiannus os gyda nhw afiechyd terfynol o bod nhw yn yr adeg olau bywyd nhw, really. Mae'n gallu bod yn anodd. Yn naturiol, mae'n gallu bod yn anodd i drafod hyn efo claf. Y peth pwysig yw bod chi'n neud ar yr amser sy'n iawn i'r claf. A i gael y drafodaeth yma yng nghyd-destun trafodaeth fwy cyffredinol am y clefyd a sut maen nhw'n neud y phethau fel yna. Byddwn ni'n gobeithio bod e'n wneud yn haws i trafod y materion yma, materion sensitif iawn gyda cleifion a'i theulu. Byddwn fi'n obeithio byddai'r ffaith bod y polisi yma wedi bod yn trafod yn y wasg ac wedi cael ei wneud yn gyhoeddus. Yn meddwl bydd cleifion falle wedi meddwl mwy amdano'r materion pwysig yma na falle bydden nhw wedi yn y gorffennol. Eto fi'n cymryd yn bwysig iawn i wneud ni'n glir bod y ffurflen yma yn unig yn cyfeirio at p'un bod y claf sy'n calon nhw'n stopio, bod nhw'n stopo anadlu p'un ddyle CPR ddechrau i drial ail ddechrau'r galon. So os oes unrhyw beth arall yn digwydd i'r claf, bod nhw'n ddifrifol wael achos bod nhw afiechyd arall neu haint sydd angen antibiotics neu rhywbeth fel yna, dyw'r ffurflen yma ddim yn stopio unrhyw triniaethau eraill ac yn bwysig iawn i gael y neges ar draws, really. Fi'n credu mae'n bwysig iawn i gwahaniaethu rhwng DNA CPR a triniaeth arferol gyda poen laddwyr, hylifau mewn i'r gwythion ac antibiotics. Mae'r triniaethu hynny yn gallu parhau os mae'r claf wedi gwneud penderfyniad ynglyn â CPR ei beidio, a fi'n credu mae hynny'n rhywbeth pwysig i pwysleisio gyda'r cleifion. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gwahaniaethu rhwng y penderfyniad i beidio cael CPR neu gario mas CPR a'r penderfyniad i beidio cael unrhyw driniaeth o gwbl. Bydd y doctoriad a'r nyrsys ddim yn ceisio perfformio CPR fel yn wedi disgrifio os yw'r galon yn ffeili gweithio. Mae o'n wastad yn sgwrs anodd i ddechrau, yn enwedig i ddechrau'r sgwrs. Yn enwedig os ydy'r claf ddim wedi meddwl am y peth o blaen, neu ddim wedi teimlo ddigon dewr i godi'r peth efo'i teulu neu efo meddygon o blaen. Dwi wastad yn teimlo fatha bod chi angen diwrnod cyfa i drafod hyn efo rhywun, a does gennych chi ddim diwrnod cyfa i drafod oherwydd bod mae'n debyg yr peth anoddaf fedrith unrhyw un drafod yn ei bywydau. A mae cael y trafodaeth yna mewn amser byr yn anodd. Wy'n credu ambell i waith, dwi ddim yn addas i gynnig CPR. Mae o hyd yn addas i gael y sgwrs, ond o'r rhan gofal iechyd, felly fydden ni fel tîm yn meddwl ambell i waith bod iechyd claf mor ddifrifol wael a neu bod nhw mor agos at diwedd i bywyd nhw. Bydde fe'n anheg i gynnig triniaeth, fydden ni'n gwybod fel tîm fydde ddim yn gweithio.
Os dyw sefyllfa'r claf yn newid, neu penderfyniad y claf yn newid, yna mae rhaid i'r claf ddweud wrth y doctor, a chi'n gwybod cael trafodaeth newydd. Felly, fyddwn ni'n, chi'n gwybod, os dyn nhw eisiau newid i meddwl wrth gwrs, yna dyna beth ddylai ddigwydd, os mae dyna'r peth iawn. Mae rhaid fi gyfadde, mi ydw i'n teimlo'n eitha nerfus, oherwydd does bosib wybod sut mae'r claf yn mynd i ymateb. Mae rhai pobl yn eitha cry ac yn reit bendant yn be maen nhw eisiau. Mae rhai pobl yn reit emosiynol fel fysych chi'n ddisgwyl. A dwi'n meddwl y peth anodd ydy dechrau'r sgwrs. Fyddai'n deddol o ofyn i'r cleifion cyn dechrau os ydyn nhw rioed wedi meddwl am y peth a be ydy teimladau nhw amdano y peth. Mae'n bwysig yn bod ni mewn cleifion sydd wedi gwneud y penderfyniad i beidio cael CPR, yn bod ni dal yn gwneud yn siŵr bod pob un yn ymwybodol, bod e dal yn bwysig yn bod ni'n rhoi hylif, trawslifiad glwad, antibiotics a phethau fel la. Mae'r rheina yn dal i cael ei rhoi weitha'r, chi'n gwybod, penderfyniad i beidio cario allan CPR.